Kuva mu 12 niho byatangiye gusohoka, niho twabonye ubundi bwoko bwo kwiyugurira farumasi bwadutse, ugasanga ikete rikinjira muri cabinet ryitwa demande de renouvellement, umva, d'une pharmacie qui n'existe pas, kuko bumvise yuko muri irya déclaration twakoze le 25 juillet twavuze yuko tuzokwakira gusa izigira renouvellement. Baciye biga ayandi mayeri. Kuva mu 12 gushika uyu munsi turamaze gufata amafarumasi arenga 100 biyugururiye n'aga circuit parallèle. Rero urwego rujejwe umutekano ruko ruradufasha kugira ngo turabe yuko n'ako kagwi kiga amayeri angana gutyo nako nyene gafatwa. Ayo mafarumasi nivyo, harimwo ayuguruwe na ministère de la Santé, ariko n'ayandi menshi abantu bagiye bariyugururira, bakigana signature y'umushikiranganji, i cachet yo murazi yuko vyoroshe kuyihimba. Nico gituma ari igikorwa dutezwa guhagurukira twese.